Motorista sira preokupa ho movimentu transporte públiku husi diresaun Bairru Pité ba Fatumeta, tanba hasoru engarrafamentu. Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas fó fiar ba kompañia balun hodi hadi'a valeta iha diresaun Bairru Pité no Hudi Laran ho kategoria emerjénsia, maibé projetu ne'e besik fulan ida ona kompañia seidauk finaliza. Ho projetu emerjénsia ne'e parte Polísia Tránzitu orienta transporte hotu hodi halo movimentu iha diresaun ida de'it, hanesan husi diresaun Hudi Laran sa'e fali ba Fatumeta no tun fali ba Kakaulidun. Situasaun ne'e halo movimentu transporte públiku iha área ne'e sempre mosu engarrafamentu iha parte dadeer, meiudia no lokraik. Ba be dalan ne'ebá ne'e taka semana rua resin ona. Ne'ebé kareta hotu-hotu liu iha jurusan Kakaulidun nian. Ne'ebé kareta agora macet. Engarrafamentu iha. Tanba ne'e maka dala ruma xoke malu. Xoke malu i ai mós atu sasán iha loja oin kareta para la di'ak. Tanba macet. Ne'ebé ami husu ba be kompañia ida ne'ebá. Ne'ebá ne'e projetu ki'ik. Fulan, besik fulan ida ona. Seidauk agora to'o entrega, seidauk entrega de'it. Ne'ebé ami husu ba kompañia ne'e para aselera lalais projetu ne'e para ami dalan ne'e bele loke. Be, ita engarrafamentu tanba ita dalan ne'e kan sei taka la kala. Tanba ita haree foin inundasaun ne'e banjir. Sira halo buat ne'e mas kuaze semana tolu fulan ida ona karik. Mas komu ami komunidade, ami ne'e la preokupa ne'e atu engarrafamentu. Yang penting ami-nia bee ne'e, nia la'o ne'e, hanesan be, labele banjir ona. Yang penting halo di'ak de'it loos ona. Kona-ba be engarrafamentu tan ne'e problema sira-nia kestaun ketak ne'e kan sira governu mak hatene. Ami hatene komunidade ne'e tanba ami hatene kan kona tinan-tinan sempre banjir hela de'it. Ne'e mak ami hakarak ne'e valeta ne'e ke'e mak tenke halo boot ou la haluha tan uitoan. Tanba valeta antigu uluk ba ne'e sira lake'e ida, sira loke bosok de'it, mak ne'e, ne'e mak taka to'o agora ne'e. Relasiona ho engarrafamentu ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre tun direta hodi koordena ho kompañia Montana Diak atu aselera projetu ne'e. Husi diresaun BNT, hodi liuhusi diresaun, Departamentu Rodoviáriu, Seguransa Rodoviária, mak haree ne'e, i ami sei koordena ho kompañia ne'ebé mak kaer obra ne'e, para haree para bele finaliza lalais para kareta bele liu husi ne'e. Tanba ita haree liu husi ne'ebá, tanba ne'ebá ita halo tiha ona úniku estrada, úniku, maksudnya de satu arah, maka agora ema halo dua arah, i bele halo, bele aumenta asidente ne'ebá, bele mós halo engarrafamentu, tanba ne'e maka ohin ha'u husu mai haree para bele haree, para bele koordena ho kompañia para aselera lalais servisu ne'e para bele utiliza. Ha'u labele komentáriu bele semana oin bele aban bele ha'u sei ko'alia koordena ho kompañia para esforsu para bele halo servisu. Daudaun ne'e progresu fíziku ba projetu hadi'a valeta iha fatin ne'e atinje ona porsentu 95. Projetu hadi'a valeta ne'e hahú iha semana hirak liubá, no tuir planu kompañia sei finaliza projetu ne'e iha semana oin. Abraão Amaral, GMN.